Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Baru di. Kamu ngali. Ni bane. Bano. Okay. Bali passa ni ujeni. Ano awatu ni ujeni. Sola. Jaga ni ndi boss. Okay. Tiambe kaya bujini. Kabasha kaya. Iroso? Arbasa ni ujeni. Kapaka tarumi kizani ujeni. Marumi kizile deni. Tiaras. I think you keep that cloth. You find somebody that deserves it. What's up with you? Munda ndili nawo wina swali ya bore. Tao kumati kutosa polisi. Simi ngapange. Hii ni sola. Yali katima bila usiko bangira izizi. Kwa Yaga. Sono maula. Yaga. Ina hizo basi. Ya ndiye muone nyumba mu kwenda ni muone unaona ndani ya muone sio kauti kulindima muone so ile kajiri banja bila noka ya panganyechi makabu ya anoni mababu awi tutugo palibe za nyali ya mukafika situngua za nuzi zimene zizi koma mwana sasa werese chimene chi olo kutafuna mawaya hapa nakasita zina makusoelesa matafuna zimenezi Nazo. basi besa bro mwino osa kulisa akuya budali sene osa kulisa mwazala konse Ratala. ukakwenda ujeni Sikomo. Ambu ya kudalitseni. Amayi mwalandira fetereza matumba awiri sola chisangala chano ndichotani mawu ano ndiotani inu Chisangalo changa runi chopambana zedi sinimembekeza kuti nkhozolandira zinthu ngati zimenezi ndithu tangoona kuti niyo mmakuwa masangalala kwanzanu aja muli iyi ndalitso wake tu aliyese ndalitso wake taonanso kuti bucket ya zitumbuwa ate tukagulitsa ku skulu mukagulitsa skulu ndalitso wakupeza ni mamawa watipezadi mamawa sitimembekezera eti zikomo kwambiri ambuya akudalitseni takunyadirani zikomo tsiku labwino zikomo Wersani kuja nina tabwere saniso kama gogo maidi mwade pemo ko sirizidziwa ja
ifeyo ayo makoko kama sirizidziwa arife basi sirimazidziwa nkukhala rimwe rimwe rivatsokolorere ndibona uyamba mulungu ati ayemekezeke zedi wasirizidziwa tidankhaliramo lero mudzi mwathoma risankha nesikira ndina basi tidalimba mtima kuti ambuye adzatikozera zimene adzatikozere kutsogolo lero wakukonzera lero tikukozera mdalitso wake ni mdalitso wathu ndithu baba nalipo mundapo ndakasizimengulodi mzanga uchite zorani ndithu le mayanga apapa ichichi mati kutonola izi chimanga chija mutenga muchikimba mukakati masati mangaiti muchisiya apapa ila ichichi patani maronola ndiye chikatha basi no kutenga china muri muzisola majazi kweteka kuti muzungoika apapa kupatani materi ndiye tikusaniso ucheni sola kuti ngati muzikhala magesi muzingochiyanika pazuwa katika pamwambapo bambo alipo aipo banjelida buro ali kuzala nyama kuzala nyama okay ai umapanga tani ai ne basi leni mangujira za ulimizo mwezi isimpanga business yose ai business sinibanga uma mfika na inde amavanga sina uti naka nyumba hiyo okay tafulumilani nthawi yatha please zodabwitsa zedi kanga nuyamba kachikhalireni chibadwireni terisana ndio morini koboni mayiri kuti ndachiruka ioneko nitayionako niidziwe ningoiona kokha tidanzolowe basi tidalimba mtima kuti basi tiyeni tizikhalani momwemo poro kuti opa mudzore khawa nobelekedwa omasankhidwa ife dalimba mtima kumakhala lero ndalitso wakupezani woka ndalitso ndipo mulungu alemekezeke munayitana ngati siridairana ayi mmango yang'ana timayang'ana kwathu mmapemphero basi le ambuye alemekezeke takunyadirani mayi ndani ka ndine mayi Pashani mayi Pashani kumudzi wanjo mudzi wa Kakhome tiye kabudula takunyadirani kumilala ndinosangalala ndi aife ndiposangalala zedi mulima chaka chino mukolola pano ponde kutsano nikolola achifati mayembekeza kuti mwina maina aruka nawo kwalibe silo darukako apa pande kuti tire mwamphamvu zara kondera bzandi tireni nalipo mundapo mwadzala kale tabzaka chamelaso nde panopo mukangotani apa pathanire kuti mukabayira oyamba ndithu takunyadirani baba ai nyadira ko ndipo ai kai ndeti gwade ndithu ambuye alemekezeke zikoma kwambiri so mai wanga ichichi talumikisana angosiya takulumikizirani angolumikiza ibi chimene mzungu chita mzungu yanika chimbalecho pazuwa chitikhala pazuwa ndiye akusungizaniso kayasidwe kake tabweresani nsaluyo pene akudikira ucheza chena so ndikofunika iti yano ndiko simata mshali wati grizano basi kuvala kuchali kale megezabu kale megezabu tomoza siri mambo muayiresi bodi umamvera muayiresi kai mmamva kuti chani kurikula manganya kamechireza sewero zatu mekodi munthu yongorani ndelero radziwa maso ndi amanganya maso lero raona takunyadirani ndithu kwaona kwawo mwaona mdalitso taona mdalitso rumene ife talandira zikoma kwambiri kulemekezeka sono mai mwaona menza teromu apa talumikiza chimbali chachiri kuti icho chili pazuwa nde izizi muyasira mwake ndugu mukapaka chonchi yatima mukona mukatere chayaka chayaka kumene kuli ngati kawani ndiye kuyasa kuli ka zero ku kutimisa izizi kupewa kusweka mwana asasebwerese izizi awawa ndi nyali yanu magesi nditu usiku kuonera kuno bwino apapa mukaona kuti mdima ngati kunoko kuona zikuoneka zowala nde kukada basi nyumba mose mungwe
ambuya kudaliseni hayi sese ambuya kudaliseni ngoba ngaphambi iya ndizungu kwambiri zikomo ndeti mankhaliramo ndithu basi tapita hayi tathokoza mawu anu ndotani hayi fere mawu athu lunchisangalalo ndithu ndipo chimwemwe chanchokha pano kuifeyo mbambande ndithu chimwemwe chanchokha tili madziwa kwasula vice president okhoza kuti patsoko mdalitso umene uwayi ndiye chikhalireni mori unuyamba mdalitso umene uyu takunyadirani ndithu zikomo inuyo simadziwa munthu wakupasani madalitso sinimadziwa kuti ndamanganya ndamanganya ndipo ndadziwa ndipona chimwemwe adi chokha inuso simadziwa agogo akuposani tu akuposani agogo kuti awadziwa kuti ndamanganya ndithu ndimene kulili kuno Dr. Michael Usi akuyendera anthu amene akuwapatsa fetereza matumba awiri okulitsa ndi obereketsa ndimene zatani zikukhalira pano akuberekanso mbewu kungoda enawo adzala kale. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.